¿Y a dónde, nena? ¿Qué? Si yo estoy de primero que ella, yo estoy haciendo la fila aquí. Mi madre. ¿Tú con mi bolsa? ¿Cuál bolsa? Con esa bolsa, no me haces la voz. No, a mí tampoco. Dame mi bolsa, dame mi... ¿Que te dé qué? Amigo, discúlpeme ¿Que te dé qué? me confundí, yo pensé que esa era la bolsa mía, disculpe. Confundiste, nena. Disculpe, ya la yo- mujer mía me insulta yo en la cojo casa, la- vienes tú acá y me quieres insultar ¿Ya también, viste, entonces. ya viste que esa es la bolsa mía? Si mi bolsa no está ahí, mira que no está la bolsa ahí. Nena, te voy a pedir el gran favor que me dejes quieto. Dame Que no- mi bolsa, yo me voy para... ¿Que te dé qué? Amigo, es que yo tuve un mal día y... Ay, yo soy el pagamato, yo soy el pagamato. Sí, entonces, disculpe, yo me voy con mi te bolsa. disculpo. Anda más. ¿Qué es eso?